Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wangalizi watukufu wahe le daho la habari zahe lendje, na ze page ikao ngazidungao harumwa urenge mapicha habari zahe lendje, watsambaze harumwa eze ntsanantsa zahe dunia. Wakati unu, ngapvo mwana ndo dahoni, harumwa mdji wahe lendje. Ma, unu mvua ngenyao kabisa. Mandela mwambiani ukana wakati unu, yapvo bwana harusi, bali wa upvehwa he mshe wahe, yaani, ile ramba ude zifafa, au rambe nde mtru mwana dahoni, harumwa mdji mtukufu wahe lendje, harumwa ye Mbude. Amma mal asaf shadid, hunu ye mvua yandiso pvuriha kabisa. Mwanao bwana harusi, kao hapvizo mavuli ne binti la harusi wahe. Amaru matana mwambiani ka, amodjuwa ritsengele. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. أقام الصلاة، أقام الفلاح. قد قامت الخير، قد قامت الخير. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم. Wambie watamba pia. Wambie watamba pia. Mali ramwambiani ka wakati unu mwana hasa hatrilwa dahoni. Kabla raha redjandisa eza ripara pvanu, watukufu waho mdji wa Hailendi na nanyi wangazidja mlo pvanu. Randzi juzi tsaniswe mwambiani ukaya e gouverneur ya votewa nyumeni, Ibrahima Mze, hatamani yadje yaone ho mdjini hunu usiku wa leo. Apvo nge apvo ro waume ro washe ngarimwambiao neka wananyasi watsolala hunu mdjini wa Roha. Ukaya e gouverneur uwo ngudjo riwaswili baada swalati dhuhuri hunu mdjini. Ridje rimlahiki hau ukaya ngwandzo yadje yadhuru hunu mdjini, nguna djele ya riberehe rika Mngu apvendze. Kwezi watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi ritsanganyiha Na ine binti wahahe. Apvo nge mashuhuli yanu riyandisa, Mnyezi Mngu hadjaaliya leo, ndapvo yaumba ukaya ngaridjo ritsanganyihe pvanu rimkaze kiemba ya kindru baba. Hauka made hali zimzidjuwao, pvanu ramba fundi Ali Ibunu, fundi Ali Ibunu wetsi fundi wa ndrongoo zitsoka uzo ntsi piya, sha haina ndrongoo mndru aidjuwao, yapvo etso parwa fundi. Haina mndru ikao haka handza yawahe nyumba ya turu, ya toli, ya double toli, haka hwihundra na fundi Ali Ibunu. Haina mndru yaka handza swana ya mri, haka hwihundra na fundi Ali Ibunu. Shinde sha mndru usiza le fundi Ali. Ikao zinu hadhirisi na mze wahahe, mze Ibunu wa Muhamadi, wa Muhamadi Amadi Mbaba. Yapvo nge apvo kwezi, kedjaka mastaajabu eka ripara ramba ye fundi Ali we Ibunu. Yapvo nge apvo baada wababa hahe no wadjomba hahe no wabaya hahe, wamba naritsanganyihe, rambe ndazi yahe mze woyi, yadjo djuwa bula walo pvontsi. Hunu ho dahoni hunu, hunu ndo emdjomba ulo ya pvapvaha, ye udjulihani ha isimu ya Ahmada Shioni, sha si tso mpara Shioni. Apvo nge wo nde mdjomba ikao nge yapvo, wo nde mbaba, ikao nde mbaba wa bibi harusi. Apvo eza dunga wonga mzidjuwao nyontsi piya ukaya, ye mdjomba haka urenge mwana mwanamshe wahahe yadje yamloze mwana usoni wahahe. Apvo nge waripara si wangazidja, randzi juzi, hau randzi mwazi rakaniyo, hau rinika ze ifwadu za kingazidja, za kianda na mila. Leo, ridja pvanu ridje rimkaze kiemba, hauka pvo raka djatimiza ndrongoo za kindru baba. Nge mndru mbaba yakazwa kiemba, sha raka djatimiza ndrongoo za kindru baba, ngudjo zitimize ka Mngu apvendze ho dahoni hunu. Kwezi riparwa uhanduza Ahmada Shioni no wababa watukufu walo yapvo. Baba la wangazidja wamba ukaya, waratha wa manga djandziho. Ye mngazidja nde mwana, apvo nge lazimu ntsidjo soma nayi, wababa wanu wanimisa pvanu. Watsidjo dwa pvanu si wakalimani si tswenda mndru, eka kadjavumbulwa mbaba. Apvo tsi nde mbaba, tsi nde hezo le baya, sha nde mndru mshe wahahe. Handru mangu kadjavumbulwa, halafu haheza baya havu, hamana ho dahoni, apvara ndzile umtswandza ndo, ni tsi mitsi mwa hundra honi. Ange na mdjo ukaya si wakalimani, si hwandzishiwa sha mndru enda wakati mndru adwa hasote barua. Ila tsi foti yaho waka urandzishiya, sha ila foti yahe yaka usoni. Au nyapvo mbaba mtukufu kaudo yatrendeya, owazee walo ho dahoni iho, yatsindzao eza heri, bwana Mahamudu wa Yusufa. Weye nde mbaba ikao nde ya ulozo Ali Ibuni. Ngapvo mbaba wa pvili, Alhadji Hussein Ahmada. Ngapvo mbaba wa raru, Djuma Djibaba. Weye nge Ulaya, sha halola ho dahoni. Waangalizi watukufu. Ngapvo mlimi Mlikau. Ngapvo shofera Hassan. Alo. Ngapvo Ibrahima Mzembaba. Ngapvo Ibrahim, Mohamed Abdou Taiti. Ngapvo ye mwanama Mahamudu wa Mdahoma udjulihana ismu ya mbaba Mustafa. Mi ntsudjivumbua, uka katsena udjivumbua, wandru watsikodjo amba yeho ufanya, yeho ka udjivumbua namnadje, ngamdjo amba mana nilo mbaba wa Ali Webunu. Pvale mana nilo mbaba wa Ali Webunu. Tsilole mwanamshe wahahe, yazalwa ni Hadidja Abdallah, pvahe hazalwa ni Zainaba Abdallah, yapvo ni ladhimu nike mbaba pva. Sha, wanamba nidje nipvasuwe, hauka ika mndru hadjipvasuliya, mndru kapvasuwa nayi, napvo mndru tsodore ngo pvema pvema ita ukanga noha, wesele sha tsonga wanipara pva. Ngapvo wadjomba kawo wo wendji, sha ramba apvo pvalo mvua harumwa ya sihazi na rirumiye washashi. Haukaya pvalaka, wala wadore male goma la mikabaya, eka mndru halipva hara mndru rema hunu, hareme hunu, hawono pvandre lili hawondro, iwo ndo pvandre ukawo mpvandra mwono mme. Basi le goma linu ngaliremwao ni shioni, ze mpvandre zo mbili zo tso dihandro. Wo nde mdjomba ikao ndo ra mtsauwa leo, yake mdjomba wa Ali Webunu. Ngapvo Ahmada Mmadi ikao hale wakati yadokana sonne paro udjira. Sha nde mdjo ndo mdjuwa ndo. Ngapvo ye mdjomba wa raru kao ngaridjo timizi yapvo wabakisha mtsihe usiu. Hauka nganyi wendji, sha ramba ngapvo mvua, wazee wanu walembeleya na rasi, rihomo hudja, hata ngasi saa raru wa nusu, na leo usiku wa mahafali mendji. Ngapvo Hassani Abdallah. Wanu ndo wadjomba rirumiyao leo. Apvo nge wadjomba wanu no wababa wanu nano wabaye, ntsini mwa uongozi wa Bilali Mwinyi kawo nde mbaye mulo udahoni iho. Katsulala iho sha ye mbaye mo dahoni iho. Hauka ngamdjuwao nyi wahelenje uka ye mbaye mo dahoni iho. Baada pvo watsanganyiha, rasirawo, warambiye uka ye mwana wo ngwendo dahoni. Ye baada ngwendo dahoni hula ha shioni. Ye ngaridjo fanya. Yapvo ngaridzo rifanye zipawa za kiada na mila za kingazidja. Sha kabla ya yapvo, wangazidja wama wauzisa nano wahelenje wakaya pvo, wamba pvanu sha funga ndola mahari, e mahari ngiyo. Warambiya ukaya mahari yambiziwa ne binti woyi, riali 150, bo wangazidja. Zahe ndjanikiwazo, tsidjwamba tsinikiwazo, ndjanikiwazo. Ba ngapvo mndru yaparo stakilwa hunu hari yaka mkalimani. Halafu apvungwe mahari, mahari kedjenda, henda ashtakilwa. Mi ndjanikiomba hindru. Amza bo usoni mwe Ngazidja pvanu. Bahi mwana woyi, ngwendo dahoni apvaha, ritimizi ze habari zahe ndola ikao idjo hise ntswa shenda. Djana rirumia riali 300 ho twarabuni. Ngari, e mwana woyi ngu ho Somindu. Ha riali 330. Ilo ndele djo Samindu. Ufwa, nga undahu. Be mendji, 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 yanu. 2300 nde za msabirika. Kazitsi ya umbe sezi tsilwa hula. Yande ya harumia oleo. Ngaripvazo mbaba no wandru wadaho. Le padjaya rialisi vijana. Ngodjo litsaha yapvo, zi vijana. Beseda zinu za kifarantsa zinu. Ngapvo le pvao la mdzadze lahe mdrumshe, tsambe mahari 50,000, na nguo nane, ilo nde le pvao lahe mdrumshe. Tsoyi mabra. Ye mdzadze rimpvaza nguo sita. Mrengwa saya 8000. Otowa za nde mapvani, riali 5000, watsi rohe na kentsi yapvo. Yapvo hawa wanu ngwafanyao ndrongoo za kimanga za hadja, wanu kwatsu ndo bala nguo za mra madji na mpambe. Wapambe riali 20,000, ndeze nguo zahao. Mra madji riali 10,000. Ye tumu yoka mbuzi na ntsohole na nazi na mrovi. Ngapvo zilo hunu dahoni, reziya uka zitsi ndo hudja hula. Ripve ha riali 10,000, iyo nde ze nazi ne ze ndrovi. Nde tumu. Ngapvo ye mna mohoro riali 2000. Tsanganya piya wanike ndapvo yahisa. Raha. Ngapvo emwa mahashi na anu wananya warirumu shezo zahao, mana zipanga mapesa ndo yapvo, ndayanu mendji mendji yapvo. Ngwandzo we, emdrumshe hawo, yapvaha, eka mdru hende hahundru nguo ngwandzo apvaze mdrumshe, ngwendo hahundru ngiyo ntiti, au hahundru ngiyo nkuu, au mdrumshe kadja djipvwaniyo. Apvo nge yapvo, riona afudhali ukaya naribale mapesa, ribali ya riali 70,000, na mkoba tsaula, iyo nde toilette yahe binti wa Findali we Bunu. Apvo nge yapvo tsitimiza, apvo tsunike mapesa yo piya. Ntsina mba mna riali kaunlo naye. Izo nahambia tsambe ka, ntsende munshitaki bandja nikwe mahari. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wa Ngazidja, watukufu wa entsi ya Mbude, wazalendo watukufu wa mdji wa Elenje, tengwe djitukufu ikao ndo mlo pvanu, ngamfikiri ukaya ndo ndrongoo watukufu, mrabuwa hama ndeheli zambwa pvanu, ihora la ukarila uhanduza shioni, rika udjuha shioni. Yapvo ngapvo ihora la rila shembani, ni ihora kaudja, rika udja shembani. Na shembani kauhende mina mmo, kauhende pangana zononde. Hohenda niya ndjema na mo mwema. Izo ndo rambela udja pvanu, ndo mwaribela udja pvanu, nizo ndo mwaronda nizo kwezi watukufu. Sha wadja mba itambwe harudi hamba ukaya. Ari mkalima ni ndrongoo ndraru. Hamba ya handani ni salamu. Ya pvili hadisi, mwengoni mwa ezi hadisi zamba itambwe. Ya raru hamba ni shetrendo. Eka shibalwa hwerewa shipvoshe. Eka wende ushitekelezo, ushitekeleze, uvumbwe no waruma, unde ndziyo pvira. Emwe nge kwezi tengwe djitukufu. Ikao ndo na mdhukuruni pvanu piya, ra waume, ra washe, watukufu wa mdji wa Helenje, wabaya hangu na wazee wahangu, kwezi, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yo nde le funvu la mwando la mkalimani, tsilitekeleze. Yo pvangiyo. Sha, ebe katsi fupvi sana, todunge mvua. Au mpake mvua yanu. Ari ngaridjo hidunga. Sha pvala mba itambwe, hamba ukaya haka handza mndru wa uruma. Sha uruma uzibu mndru wa djarisu. Yadja mndru mekingi ni mbwani pvo bariza, amati ya misirangi. Sheka hende hundru emaze hako alimbeu. Mapvera madjongo, mapvera nkundro dja kundro la mwatani. Takadimu ya handani nde salamu, wambiye uka djumma di mmadi. Mwinyi mbamba mdi na hetsa hawamba wema. Hauka unde mwinyi hetsa na hemvua. Sha pvo tsi bahi, pvo djana wana nohowa, wakingi ni mbwani wadja pvanu rihadisi. Basi rili hindru rinu madji. Rili msiha hwandjeza ze hadisi. Radi soswifiya na ze alama, no mahala ni orengea ze mfi za shamba. No mahala ni rikingiya umanene. zizisihao masihu no hime madjeka ya mbwani. No sifu ze kweli za maiba. Bahi waluhuwa pvandza wendo remana, sha mba itambwe hawaziya. Hamba haluhuwa kadimiya ye mwanashe. Hasheushiya ye mhuu yazidi maha. Hamwambiya uka kunta hani bo dala mbwani, wanunganyiza misibo msankasi. Pvanu mafahaya nanu yo pvwa mwanadamu unaika na mtiti. Sha hapvandza hende hulengwa bo kitembe. Ziseya ha hindri ni unipva miyawo usha. Ko mimi ndjamba unazime ye zilo ne misi ya horo miyawo. Hauka mi ze nkasino uvo ndjazima. Ye ngalawe ya hangu inu tsitsindzi ha harama. Hauka be funi kwadja ni Seida Gamba. Apvo tsika handza nimwambiyeni ukaya. Ohaduza fundali kwadje mila mndru. Ohashioni kwadje mila mndru. Heni djo shurumishiha pvanu leo, isho shahao. Hauka mdjo subuti na mabenu kabla honi wani misa pvanu. Wanu walozi. Hauka mlozi nde wakari vumbi, wao we gorini. Kwari dujala masihu, shungu kashihe ashira warudi. Na uka shisimia wo djo zizima djantsi da uwa shiruhuwa. No almuradi wambihe wadjuhe ne zilo, ne zinyanya ze dja piya no watimize miadi yahao. Na Ahmada Shioni. Kwezi watukufu. Hama nde heli mzidjuwao timisiwa harumwa le daho ligori. Ohaduza Hadji Yusuf Bakar na Hadji Mzimba Ba Yusufu. No wababa watukufu ikao ndo walo pvanu. Watrendelwa ni mbaba mtukufu ikao ndo ulo no pangani mbinga leo. Mze wahangu Ahmada Shioni. Walungwa wadjau ni mdjomba hangu Hamidu Abdallah, Ahmada Saidi, Kasimu Yusuf, Muhammad Mdohoma, Mdjini Mandzi, Ahmada Madi Swalihi, Ismaila Muhammad Burhan, Bamse, Matrafi Ali, Yusufu Ahmada Atumani, Djimba, Ahmed Atumani, Saidi Ali Mndrumhuu, Avuka Saidi Atumani, Ishaka Adam, Mze Préfet Mbeni, Saidi Ali Mohamed, Mdjomba Himidi Mitsamihuli Mdjini, Zaidi Muhidini, Hamidu Shamfi, Magato, Abdallah Thumani. Mtsishangaye kamnishiya tsivumbula pvanu hukaya tsilola harumwa le daho le igori. Ngapvo wadjomba ikao ndo wemiliya ye shughuli inu, watrendelwa ne mtukufu mumdjuwao, itswa daho sha ile daho linu, nani harumwa le daho le igori kamili. Hadji Yusuf Bakari Mbaraka, Hadji Mze Mbaba Yusuf, Hadji Musa Ahmada, Hadji Mhoma Madi Saidu, Maulida Saidi wa Mdjini Madjeweni, Muhammad Bakar, Hamad Djumwa, Mbaraka Ismaila Abdu, Bakar Said, Zube Madi ho Mdjini Maweni, Muhammad Musa, Dimashi Ali Yusuf, Athumani Yusufu Mfarantsa, Hassani Daoud, Saidi Mohamed Burhan, Mkolo Musa, Mohamed Hamidu, Djumwa Daoud, Mbano Musa, Mohamed Yusuf, Djibril, Murshid Abdu, Madjeweni. Ngapvo Yusufu Hassani Mdzause, Avuka Ali Yusuf, Saidi Yusufu Ahmada, Bako Mdzause, Muhammad Yusuf. Ngafikiri ukaya wao ndo wandru ikao ndo nandzishiwao harumwa ye liste. Sha kwezi watukufu, le daho le igori ni, linambia nimwambieni ukaya ngwashukuriyao Mwenyezi Mungu, na ushukuriya le tengwe ikao ndo labaliwa hudja pvanu pvadzima no bali ye mwana mtukufu ikao wakamhutadjia. Ba zinu wakauzilinda. Sha warudi wanambiyani mwambiyani ukaya watukufu. Sha warudi wanambiyani mwambiyani watukufu, ndo daho le gori. Uka hunu wo kwa dole la mtwaya, wo daho le gori. Na mke make. Hauka amba ze ndrongoo ndraru za uhoza mo duniani, ze ndrongoo ndraru za uhoza mo, ze ndrongoo za uhoza mo duniani zo ndraru. Bahi ngamdjo mwambiyani zo. Ya handani utungu waziyo waziungo wa mdrumshe. Fundani kana huono dahoni hu. Hauka mfikiri ukaya, kamdja pare sha hambwa, au harende ne binti kao ndo maka bali ya fundani mwere epvanu. Haba ya pvili ndeka handza mndru kadjadjuwa. We gori ni wanambiyani mwambiyeni ukaya, wo udjuwa uka nyi wandza, na wo pvanu ngwamwandza woni, na baraka wa hawo ngwandzo fundani. Iya raru hamba, ndeka urende ya utsina haya. Wa gori ni wo hona haya. Na ne bibi harusi wo ye hona haya, ngudjo monela fundani haya, pvanu nda wadjofi. Kwezi watukufu, ye mze hanambiya ukaya le ntsiziye, beza ka hunu deni raka zontsi. Nrudi nimwambiyeni ukaya le daho linu, linda lila daho. Linu ndele pvao, nde kawa yaho, mdjo waralwa no wadzadze wa baraka udja pvanu, o riali 20. Yapvo basi. Yapvo ngele daho linu ngamwambiyeni uka, unu wambwa ari mda wo vuna hindru, nena mda wo vuna hindru hambwa mwangaziza. Ye matrasi ne madji wa mndru kaidi bo fundani, hauka hunu hoka huhasha ni mbebe dju, kahuna kovelo zuza nyuma. Kahuna kovelo zuza nyuma. Baha pvo mda dja wo mndru wenda ze mbebe na mbebe mndru ende horenge kafu. Ndo abaliya, abaliya, hapveshe mwalimu wahahe mndru ende hamtatabura. Bahi kedjela kume, ilo lahe mwalimu ya vuhano mda. Yapvo ngapvo nyi wazee mwaka udahoni hunu leo, na mwime bavuni bahi la kume lilo pvanu leo, ilo la fundani. Kwezi watukufu. Zinu ndize ngaritsahao riloze apvaha, ro wandru, ore midji. O izuki wangu député Bakari Mmadi, mdjini Mandza. Funga harumwa ye Mitsamihuli. Mandza ya Mbude. Duniani harumwa ye Mbude. Kurani Mkanga, Kurani ya Mkanga. Unda huru. Namna biendo, ha? Mwadja. Yandzihana djemana. Barua yinu tsina ushinda nisome namna yandziwa. Madjeweni harumwa ya Mbwankuu. Tsi nde heli twaifa ika handzi. Twaifa ya Mitsamihuli. Uloveni. Mwadja harumwa ye Mbude. Maweni ya Mbude. Ngafikiri ukaya hama, eka ndjambiwa za sa tsena watukufu. Apvo rumwa nani kiwatsi waswilisha. Na utsaha samaha, nitengwe ikao ndo naka mutubiliani. Eka nga upvahanu ikao tsipvweza, ba iyo tsi kusudi. Ndjadjo kusudi ni mbe, ni usote ngwe hama dalinu, ni mrongozeni namna ikao kidja ladhimu. Epvo nge ngamtsaho samaha, kwezi watukufu mzidi unisamihi, na ngamnakini uka ngamdjo renge samaha iyo, uliho nyi Maislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pvala kwezi nyi wazee wa hunu mdjini, nyina shileo shahanyu pvanu. Shaya, emutru akauladhimu ya, ashandzihe kata zina hasha kazi. Marahaba mendji wangalizi watukufu wahe le daho la Baraza Lenje. Wakati unu mwana sa tula dahoni. Rendez-vous trasi na nyi ngaridjo dunga wo mdji wahe mtukufu. Yadjo renge dhwamana wahe sesho sha Ngazidja. Bwana Ibrahima Mze. yapvwa harumwa wo mdji mtukufu wa Mitsamihuli. Ka osiku wa leo baanda swalati dhuhuri, kutoka harumwa mdji mtukufu wa Helenje, ili yadje hadisi pvwadzima no shababi, nana wandru wa baba hawontsi pia, ho djimlifa ho mdji wa mtukufu wa Helenje, wadjuka pvwadzima dawo naye, baanda swalati dhuhuri. Za djema pia salam, ahsantum wa ila liqa.